جبين سعادتي وأفكاري تجري. Бик зур рахмәт, огромная благодарность организаторам этого праздника. Аллаға шүкір, ел сайын біз мөрәҗәгать итәбез Казан мэриясына. Безгә иң матур локацияларны бирәләр. Менә хәзер дә Татар бистәсендә без сезнең белән бәйрәм итәбез. Алланың рәхмәте яусын префектурага, безнең монда бөтен мәшәкатьләребезне алар ярдәм итәләр хәл итәргә. Алланың рәхмәте яусын безнең диния нәзарәтенә, муфти хәзрәтләребезгә, Камил хәзрәткә, ул безгә һәр вакыт шушы бәйрәмнәребездә ярдәм итеп тора, хәер фатихасын да биреп тора. От всех мусульман, которые защищают сегодня нашу родину, тоже передаю всем салям. А также от наших православных братьев, тоже они просили передать слово приветствия и поздравить с праздником. تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وتزدهر هذه هيا قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألحان وأطيار أسماء ترسم ألحان الوفا كلما يبدو بديعا على خير وإيثار ومريم ترتوي بالحب قد بعثت ألفاظها فرحة تروى بأمطار كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير اختار كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير اختار كل التباريك تجري